Galatasaray'a süper golcü. Forvet oyuncusu için çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da son olarak gündeme Nikolay Komlichenko geldi. Çekya ekibi Milada Boleslav, Komlichenko için en az 3 milyon euro bonservis talep ediyor. Oyuncunun menajerinin Galatasaray'dan talebi ise yıllık 1,5 milyon euro. 24 yaşındaki Komlichenko geride bıraktığımız sezonda Milada Boleslav formasıyla çıktığı 33 maçta 29 gol attı, 7 de asist yaptı. Transfermarkt verilerine göre golcü oyuncunun piyasa değeri ise 3,5 milyon euro. Brezilya'ya Cuéllar çıkarması. Galatasaray orta saha transferi için Flamengo'da forma giyen Gustavo Cuéllar'ı gündemine aldı. Brezilya basınında yer alan habere göre Galatasaray Kolombiyalı futbolcu için 6 milyon euroluk teklif yaptı. Ancak Flamengo'dan olumsuz yanıt aldı. Haberde Galatasaray'ın Gustavo Cuéllar için 8-10 milyon euroyu gözden çıkardığı ve bir teklif daha yapma hazırlığında olduğu belirtildi. Ayrıca Cuéllar'ın sözleşmesinde Avrupa'ya gitmesi halinde 50 milyon euro serbest kalma maddesinin olduğu bilgisi verildi. Copa Amerika'dan Kolombiya'nın elenmesiyle birlikte Flamengo ile antrenmanlara çıkmaya başlayan 26 yaşındaki futbolcunun Avrupa'da oynamak istediği vurgulandı. Deportivo Cali'den 2016 yılında 1,8 milyon euroya transfer edilen Gustavo Cuéllar, Flamengo'da 99 maçta oynadığı ve 1 gol 3 asistlik performans sergiledi. Banega adım adım Galatasaray'a. Galatasaray'ın 1 numaralı transfer hedefi olan Ever Banega konusunda sıcak gelişmeler yaşanıyor. Galatasaray'la anlaşma sağlayan Arjantinli yıldız dün Sevillalı yöneticilerle bir araya geldi. Banega'nın Galatasaray'la anlaştığını ilettiği ve transferinde kolaylık istediği öğrenildi. Yarın da Tangocunun menajeri Hırsig'in Sevilla ile masaya oturması bekleniyor. Bu görüşme sonrasında büyük hareketlilik yaşanması bekleniyor. Galatasaray cephesi Banega ile önümüzdeki pazartesiye kadar resmi sözleşme imzalamanın hesabını yapıyor. Eğer Banega ısrarla 8 numara isteyen teknik direktör Fatih Terim'in 1 numaralı transfer hedefi. Yönetim Tangocu için büyük uğraş veriyor. Galatasaray borsada da lider oldu. Borsa İstanbul'da işlem gören spor şirketlerinden Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticari Yatırımlar hisselerindeki %18,55'lik artışla yılın ilk yarısında yatırımcısına en fazla kazandıran spor şirketi oldu. Şubat ayında KAS'ın kulübün UEFA ile yapılandırma anlaşmasının devam etmesine yönelik itirazının kabul ettiğini bildirmesi üzerine Galatasaray'ın hisselerinde yükselişler görülmüştü. Galatasaray'ın derbi maçlarında aldıkları başarılı sonuçlar sonrasında da şirketin hisseleri borsada başarılı performans göstermişti. Borsa İstanbul'da işlem gören spor şirketleri arasında en fazla piyasa değerine Galatasaray sahip. Galatasaray Haziran ayını 793 milyon 800 bin lira piyasa değeriyle tamamladı. Söz konusu dönemde Galatasaray'ı 736 milyon lirayla Fenerbahçe, 352 milyon lirayla Beşiktaş ve 306 milyon lirayla Trabzonspor izledi. İtalyanlar duyurdu. Okaka Galatasaray'a imza atacak. La Gazzetta dello Sport, bonservisi Watford'da olan ve geçtiğimiz sezon Udinese'de kiralık olarak forma giyen ve 16 karşılaşmada 6 gole imza atan Stefano Okaka'nın Galatasaray'a transfer olacağını yazdı. 2016-2017 sezonunun başında Watford'a transfer olan Okaka, Premier Lig'de şu ana kadar 36 maçta forma giydi ve 5 gol 1 asistle mücadele etti. Ocak ayında Udinese'ye gelmesine rağmen 16 maçta 6 gol 1 asist yaparak Igor Tudor'a hayat veren Stefano Okaka, sergilediği başarılı performansla Fatih Terim'in de dikkatini çekti. Nijerya asıllı futbolcunun kiralama bedelinin sadece 500 bin euro olması Galatasaray'ı bu transferde hayli iştahlandırıyor. Daha önce de sık sık Süper Lig devleriyle anılan Okaka'nın İtalya'da kısa sürede Udinese'ye yaptığı katkı ayakta alkışlanırken başarılı forvetin son 2 haftada 4 gol atması takdir topladı. Futbol hayatına Roma altyapısında başlayan 29 yaşındaki golcü futbolcu kariyerinde Modena, Brescia, Fulham, Bari, Parma, Spezia, Sampdoria, Anderlecht, Watford ve Udinese formaları giydi. İtalya Ligi'nde 12 maça çıkan Okaka 22 gol 10 asistlik performans sergiledi. İtalyan golcünün Watford'la 2021 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Galatasaray transferde durmuyor. Şener ve Jimmy kapa bildirildi. Galatasaray Şener Özbayraklı ile 2 yıllık anlaşma imzalandığını kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi. Sarı Kırmızılı kulüpten kapa yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Profesyonel futbolcu Şener Özbayraklı ile 2019-2020 futbol sezonundan başlamak üzere 2 sezon için aşağıdaki şartlarda anlaşmaya varılmıştır. Oyuncuya 2019-2020 sezonu için net 6 milyon, 2020-2021 sezonu içinse net 7 milyon lira sabit transfer ücreti verilecektir.
Şener Özbayraklı imzasının ardından yaptığı açıklamada "İnşallah buradaki başarılarda benim de bir katkım olur. Ben de bir parçası olurum. İki taraf için de hayırlı olsun. Fatih hocamın beni istemesi gurur verici bir şey. Milli takımda yıllarca beraber çalıştık. Buraya gelmemde çok katkısı var. İnşallah onu mahcup etmem," dedi. Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez forma giyeceğini vurgulayan Şener Özbayraklı, "Türkiye'de taraftarın ne olduğunu bilen bir insanım. Takımım için elimden geleni yapacağım. İnşallah onların desteğiyle başarılar yakalarız. Kariyerimde Şampiyonlar Ligi maçı yok. İlk kez burada tadacağım. Onun için kendimi motive edeceğim. Çok üst düzey maçlar olacak," ifadelerini kullandı. Galatasaray bir diğer yeni transferi Jimmy Durmaz'ı da kapa bildirdi. Sarı Kırmızılı kulüpten kapa yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Profesyonel futbolcu Jimmy Durmaz'la 2019-2020 futbol sezonundan başlamak üzere 3 sezon için anlaşmaya varılmıştır. Jimmy Durmaz, sarı kırmızılı formayı giydikten sonra "Galatasaray'a transfer olduğum için çok mutluyum. Formayı ilk giydiğim andan itibaren gururlandım. Taraftarımıza seneye tekrar şampiyon olmak için elimizden geleni yapacağımızın sözünü veririm. Fatih Hoca ile konuştuk. Çok beğendiğim bir teknik direktör. Türkiye'nin en iyi teknik direktörü. Onunla çalışmaktan dolayı çok heyecanlıyım. Dolu statlar önünde tekrar şampiyon olacağız," ifadelerini kullandı. Selçuk İnan bir yıl uzatıyor. Galatasaray'la sözleşmesi sona eren 34 yaşındaki orta saha oyuncusu Selçuk İnan'ın takımda kalması kesinleşti. Fatih Hoca kaptanın bir sezon daha oynamasını istedi. Yıllık ücret konusunda görüşmeler sürüyor. 500 bin euroya imzaların atılması bekleniyor. Selçuk İnan Galatasaray kariyeri boyunca 400 müsabakaya çıkarken 61 gol 77 asistle oynamıştı. Galatasaray'da Fernando'nun yerine Enzonzi. Şampiyon Galatasaray kadrosuna önemli takviyeler yaptı. Sözleşmesi biten Pado Ndiaye'nin yerine Ever Banega'yı getirmek için büyük çaba harcayan Sarı Kırmızılılar şimdi de gündemine ön libero transferini aldı. Sevilla ile masada olan Fernando'nun yerine yıldız arayışlarına başlayan yönetim rotasını İtalya'ya çevirdi. Teknik heyet ve scout raporu sonrası harekete geçen yönetim, Roma forması giyen Enzonzi'yi kancaya attı. Galatasaray yönetimi İtalyan kulübünün yeni sezonda düşünmediği Fransız yıldız için kiralama teklifi yapacak. Geçen sezon başında Sevilla'dan Roma'ya transfer olan 31 yaşındaki Enzonzi, İspanya'da uzun süre Banega ile birlikte forma giydi. Fransa'nın dünya şampiyonu kadrosunda yer alan yıldız futbolcuyla Arsenal'in de ilgilendiği belirtiliyor. Bu arada Sevilla ile görüşen Fernando, Instagram hesabından Galatasaray ibaresini kaldırdı. Galatasaray Juventuslu Moise Kean'in peşinde. Cagney'in Suudi Arabistan ekibi El Nasr'a satışı için gün sayan, Metroğlu'yu da göndermeye çalışan Galatasaray tamamen golcü transferine kilitlendi. Listesindeki Chicharito ve Vedat Muriç ile temas halindeki aslanın gündemine sürpriz bir isim daha girdi. Moise Kean. Sarı Kırmızılılar Juventus'ta forma giyen ve geçen sezonun ikinci yarısında attığı gollerle Serie A'da çıkış yakalayan 19 yaşındaki golcüyü gözüne kestirdi. U21 Avrupa Şampiyonası'nda turnuvadan elenen İtalya'da disiplinsiz davranışları yüzünden kadro dışı bırakılan Kean için kulübü Juventus'ta yeni planlar yapıyor. Teknik direktör Sarri'nin Cristiano Ronaldo'yu merkez santrafor oynatma kararı sonrasında Mario Mandzukić'i kulübeye çekeceği ve Kean'in de gelişimi için İtalya dışında bir kulübe kiralanmasını istediği bildirildi. Gelişmeleri takip eden Galatasaray yönetiminin de yıllık ücreti sadece 550 bin euro olan genç yıldızı kiralamak için harekete geçtiği öğrenildi. İtalyan futbolcuya Everton'ın da talip olduğu kaydedildi. 19 yaşındaki İtalyan golcü Juventus formasıyla bu sezon 17 maçta forma giyerken 7 gol 1 asist yaptı. Oynadığı kısa dönemde sergilediği performansla çizmede dikkatleri üzerine çeken Kean, İtalyan takımıyla 2020 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Kean, gelecek dönemde Avrupa futboluna damga vurması beklenen isimlerin başında geliyor. Galatasaray'a para yağacak. Galatasaray Aslantepe Stadı'nın isim hakkı için Kazakistan'dan bir şirketle görüşüyor. Ayrıca formanın göğüs kısmı için de tanıdık bir isme gidilecek. Sarı Kırmızılılar 2009-2010 sezonunda Türk Telekom'a stadın isim hakkını 10 yıllığına satmıştı. Bu sezon biten anlaşmayla sponsor arayışlarına girildi. Cimbom'un bir süredir Kazakistan'dan bir firmayla stadın isim hakkı konusunda görüştüğü ortaya çıktı. Sarı Kırmızılıların 3+2 yıl olmak üzere firmayla yıllığı 12 milyon dolardan anlaşma sağlaması bekleniyor. Nef'le forma göğüs sponsorluğu bitecek olan Cimbom, Krasnodar'ın Galatasaray yöneticisi Bahattin Demirbilek'le temasa geçti. Demirbilek'in şirketlerinden biri formaya ismini verebilir. Aslan 3 yıllık göğüs sponsoru Nef'ten 52 milyon lira almıştı. Geçen sezon Emrah Kuba transferinde de yardımcı olan Nef, bu kez göğüs yerine formanın kolunda isminin yer almasını istiyor. Aslan böylece kol, göğüs ve stadyumdan 3 ayrı kaynak sağlayacak. Şampiyonlar Ligi'ne katılan Türk ekiplerinin göğüs sponsorluğunu yapan Türk Hava Yolları, Sarı Kırmızılıların çizeceği politikaya göre yeniden teklif verecek. Cimbom, anlaşacağı göğüs sponsoruyla Avrupa Kupaları için de el sıkışırsa THY ile işbirliği olmayacak.